batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد. World Rohingya Islahi Group or pura sáñti hozrot al juwan bái bondú ól, izzotor laiyek ulamaye din ar dustó ahbab ól. Allah pak zare zeddur mazé raikké, aman ar cántir sáñte rakí, imani gairat dilor bútore rakíyore, pura aijjattún imanor gairatore zahir goríbolla Allah beggúnore toufik dan formok. Fottí uggwá báiyaindor dilor mazé Allar kúcnudi adde Allar nobir kúcnudire dilor mazé rakí, pura jisimottún Kúdar kúcnudi adde Rosulor kúcnudigan zahir gorí faribólla beggúnore toufik dan formok. Añár torfóttun ze ziyán mazé asó, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar mouzu jihador sombonde baiththá gorí onorare boyan goijjum buli acá gorí, Allah toufik dedde óile, onora yó dua goron de óile. Sehét to hono hono cúndor nai. Fori ekkán dinor hukum hísabe mouzu thík gorí onorare kessú hotá hoiyum buli acá ummid gorí. Allah hoiyare hoiya no banai, fúniyare fúniya no baniyore, sirif Allar waste hoiya boni, Allar waste fúniya boniyore, hoiya fúniya dini jamaatore ijraiye kanune Kúdabondir uore mout foijjonto táibolla beggúnore toufik dan formok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. Allahu tabaraka wa taala Kurane Pakor maze imandar musolman ólore Allahu Rabbul Izzote e hotánor wada der. Allah hoódde, "ولا تهنوا ولا تحزنوا." Tuáñra aindalla bóliyore komzuri ar susti nizor héçe aito no diya. Ki hoiyé de ze? Aindalla Komzuri ar de susti nizor héçe aibálla buli ore no do. Muzori guzori giyé de, tuáñrar uore ze porecani ar de, ze ocánti ókkol accíl, íin ókkolore tuáñra no goijjó. Anjam kar ziyán niki asé, yián óile tuáñra galeb óinna ya. Anjam kar óile ki? Ahári notija óile tuáñra galeb táiba de yián. Mottor ekkán corot asé, Allah hoódde, tuáñrattún iman ar de biccácor rastar uore, iman ar de biccácor rastar uore tuáñrattún sóhi táa foribó. Hok Taala, wa Hok Taalaye wada goijjé de, ze ekkán wada asé, e wada yiánore kamel tuáñrattún biccác raká foribó, borosa raká foribó. Aró etaate Hudabondi, Rosulor etaat ziyán niki asé, Allar etaat ziyán niki asé, yiánor uore tuáñrattún kaim ar de daim táa foribó. E yián óile ki hoi faróni musolmanor morotfuwa ókkol, jihad fi sabilillahtún kodomore fissá no hoçaiba ya. Allah hoódde, tuáñra Allar nobir etaat, honnán ze nobire Allah Taala duniyar mazé ze ham loiyóre de feçaiye, nobiye ze torika ektiyar goijjé, yiánottún tuáñrar hoóde kodomore fissá no hoçaiba foribó ya. Yián óile ki? Jihad fi sabilillah. Ettór mazé Allah Taala tuáñrare galeb goríbo. Motolob óile, yiánor guzictá tuáñrattún bahám tinnán hotár tuáñrattún lokzis ói giyói, yiánor uore tuáñra porecani ar de hoóde gom no háiba. Nizor wokto ziyán niki asé, yiánore tuáñra hínor mazé báfa sinta gorí goríyore nizor juwanire, nizor cóktire hóros no goríba. Ín dóronor bojaye mustokbol, mustokbolor mazé nizor hamor durustigir fikir goríba, muúntu zai. Aññí kene nizor hamor uore tákiyore nizor fikir goríyore nize kamiyabi hásil goijjúm. E hotá ínore tuáñra báfa sinta goríyore kamiyabir mazé zaiba ya. Iman ar de biccác, etaate Rosul, yián zodi tuáñrar bútore táke de óile, mustokbolor zamin ziyán niki asé, Allar nobi tuáñrare hoi diyé, Allah Taala tuáñrar anjam kar ziyán niki asé, yián tuáñralla bóli kamiyab gorí dibo. Yiánore tuáñra zodi nizor hátottún zaito no do de óile, anjam kar tuáñralla bóli ore galeb óibo, anjam kar tuáñralla galeb óibo ya. Tinnán lokzis ki hoilé? Foila cúrur mazé Allar nobiye din niki e tir andaz goijjé de manúic ól din niki asé. Allar nobi tarare de ekkán hókum goijjíla. Hókum goijjé de hókum man. Tara hé hókum, asbabe hókumottún baz manúic ól, tara hóthiyore gilgói. Tara yiánor mazé kaim no accíl. Héçe tarár dormiyanor mazé bahami ektelaf ói giyói. Kessúye hoódde endilla añárattú yián mazé zomi táka foribó. Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame añárare zotún foijjonto añára kamiyab noói, ar ba kamiyab ói, zotún añí tuáñrare zaga yiánottún loribálla hókum no di, etún foijjonto tuáñra zaga yiánottún no loribá ya. Allar nobi añárar ki diyé, hókum diyé, añára lori no faijjum. Aksar ókkole hoódde endilla, añárattún yiánor mazé tóri tónor honó zorurot nái. Solo beggín, ek kuwadi gonimot hásil gorí giyói. Beggínottún ek kuwadi gonimot hásil gorí lon sa. Toi foila sobab, afosor zogora tarár dormiyanor mazé héen ói giyói. Dusra sobab óilde, yián asé ottór mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor kotolor hóbor mochúr ói giyói. Musolman ólor kolbor mazé komzuri foida ói giyói. Ziyánor notija buzdili adde kom himmotir surotor mazé zahér ói giyói. Musolman mujahidin ólor dormiyanor mazé kom himmoti adde tarattún buzdili zahér ói giyói. Tasara sobab óilde, tara duniyar sobabor tún aró aham sobab óilde yián. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hukumor tamilor mazé tarattú ektelaf foida ói giyói. E tinnán lokziz ólor zoriya musolmanottún tinnán lokziz zettót ói giyói. Ziyánor benar uore tarattún aridi cekest ówa foijje. Aridi cekest yián agor ce anjam kar fatar mazé tobdil ói giyói. Etolla Allah Rabbul Izzote musolman mujahidin ólor lac ókkolore kafer ólor tir toluwaror dormiyanor mazé fori curu curu ere roiye. Iín ól dhoóñr dhoóñr bahádur ókkolor lac ól sukor samne fori roiye. Pogambor sallallahu alaihi wasallamor túno hotá yiánor mazé ar zinottún niki nizor samne lac ól fori roiye, mojuru gorí diya giyé. Codid hujum dilor mazé agiya aiya zaicce. Endilla sodma lokziz ól aró tarattún ki ói giyói, bori giyói. Etolla Allah Rabbul Izzote musolman mujahidin ól zin niki asé, sahabaye kiram ólor mujahidin zin niki asé, tarare Allah hetab gorí hoódde, ó Allar banda, sahabaye kiram ól, لا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Tuáñrattún muúmikká komzuri adde susti nizor héçe aibálla buli noddóiya. وأنتم الأعلون. Tuáñra to kamiyab óinna wala. Mottor hotá de إن كنتم مؤمنين. Mottor tuáñrattú ki ówa foribó de? Muúmin ówa foribó. Imandar ówa foribó. Imandar noóile muúntin ó kamiyab noóiba. Etolla Allah taalar Kuranore samne rakiyóre ze banda niki Allah Rabbul Izzotor dorbaror mazé házir óiyore yiánore zodi deháiballa soddo digile, tuáñra ki nogoríba? Susti nogoríba, porecani nogoríba, porecani noháiba, táke Allah taala tuáñrare galeb rakíbo. Corot raikké de ki, imandar ówa foribó. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. Allah hoódde zodi gozwaye Uhudor mazé tuáñrattún zohóm foóñiccé eri, gozwaye Uhudor mazé tuáñrattún zohóm foóñiccé eri, tuáñrar musolman ókkolore kafer ókkole cóhid goijjé eriya, tuáñra to cóhid óiye de na. Musolmanor bahádur lidar ókkol gozwaye Uhudor mazé cóhid óiye eriya. Te noóile tuáñrattú zendikka niki zohóm laiggé, tuáñrattú zendikka musolman ókkol cóhid óiye. فقد مس القوم قرح مثله. Albatta gozwaye Bodor mazé iínottún aró bec, tarattún zohóm foóñiccé de né, tarattún kotol óiye de né. Bolke aró tuáñra yíattún aró bari kamiyabi loiyóre tuáñra wafes aiccó de no né? وتلك الأيام نداولها بين الناس. Allah Rabbul Izzot hoó de, Allah Rabbul Izzot hoó de, e din yián bari bari bodolar mazé táibo. Kene kene musolman galeb óibo, kene kene kafer galeb óibo. Yián ekkán Allar koricma, yián ekkán Allar imtihan. Fottí din tuáñra kamiyab ónnan corot no. Fottí din tuáñra kamiyab óile yián hono zoruri no. Baaz oukator mazé kafer ó musolmanor uore galeb óibo. Óileyo mottor nizor halotor uore nizottún dóri táa foribó, nizottún susti ar de galire félai diyóre, porecani hái háiyore nizor oktore ezat no gora foribó. Allah taala tuáñre ziyán niki imani pawar diye, yiánore daimi tuáñra tuáñttún imanor pawaror bodoliyóre muúmikká aró jozba bec gorí raki Allah Rabbul Izzotor dinor ham mazé dóri táa foribó. Allah hoó de, وتلك الأيام نداولها بين الناس. Ó musolman ól, onottún e hotá ánor héyal raká foribó, yá Allah taala din yiánore bari bari bodol raké. بين الناس. Kiyór mazé? Allah hoó de añí manúic ólor dormiyanor mazé din yiánore bodolat mazé rakíyum. وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منهم شهداء. Ó hotálla bóliyore, Taaki manúic ókkole zani faribálla Allah dinor, Allah taala ze maincóttun niki Allar uore iman asé. وليعلم الله, taaki Allah hotán zani faribálla. Háttun Allar uore iman asé, háttun Allar uore iman nái, e hotánore zani faribálla. ويتخذ منكم, e hotánore te niye, ويتخذ منكم شهداء. Aró e hotán goríbolla tuáñrar bútore din cóhid. والله لا يحب الظالمين. Kiyá? Allah taala ye zaliminor sáte dusti no raké, muhabbot no raké. E hotálla zodi añára Allar lói dusti raké, yar bútore uddó óite gele Allar lói kúcnodi zahir gorí yar bútore uddó óite gele, Allah ze ham lói, ze torika lói nobire de feçáiye, e torika yíanor mutabek fura ummotke, ummot muslima yíanor uore daim kaim táibolla beggúnore toufik dan. Aró hoó de Allah Rabbul Izzote, وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. Allah Rabbul Izzote formadde, وليمحص الله الذين آمنوا. Allah pak Porwardegare musolman ólore bóle pak goríbolla, imandar manúic ólore Allah taala bóle ki goittó? Mane saádde, pak goittó saádde. ويمحق الكافرين. Kafirin zin niki asé, inore mithai dibolla saádde ki loiyóre? Jihad loiyóre. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة. Kiyá tuáñra kéyal goró né? Jonnotot zaibolla. ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم. Ehón foijjonto tuáñrattú zana nái. ولما يعلم الله الذين جاهدوا. Tuáñrattún aijjó foijjonto zana nái. Allah taalaye Larái goríya ókkol din niki asé, tuáñrar bútottún. ويعلم الصابرين. Tuáñrattún e hotá zana nái. Tenne ki sabet, sabet roinna wala. Zin tuáñrar bútore larái gorinna wala, zin tuáñrar bútore sabet óinna wala, sobor gorinna wala. In tuáñra no buzón niki, no zanón niki, zani no farón niki, honnún din? Ze maincé, buzón niya, jihad gore mujahidinor, ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلاقوه. Hóde tuáñrar bútore zin jihad gorinna wala asé, zin sabet óinna wala asé, tuáñra to arzu goródde, tenne mattar tara mout aibar agottún, moribar agottún, mout loiyóre mulakat óibar agottún tara moutor tamanna gorér, arzu gorér. Mattar tuáñra arzu goródde moribálla, moutor age. وقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وقد رأيتموه, tuáñra sailó, tuáñra tenne dekílo, ítararé nizor sukor muntú, nizor kiyór muntú de, sukor muntú tuáñra manúic ínoré sailó. Allah formadde, Allah Rabbul Izzote tasalli didde, tuáñrattún hotá yiánor uore porecán ówa no foribó. Yiánor mazé Allah taalar beci beci ki ókkol asé, hékmot ól fucida asé. تلك الأيام نداولها بين الناس, en hoiyé de hotá yián. Allah taala din ólore bari bari bodolar mazé rakí, ziyánor mazé Allah taalar beci hékmot fucida. E ayat yiánot ekkán aham zabeta de usulor torof Allah taala rehenamai gorédde. Ki hoilé? Yián Allah taalar ekkán adot. Duniyair mazé yián hí óibo? Sókti, normi, duk, suk, taklif, rahat, din ólor mazé, manúic ólor mazé, dhoilla bodhoilla, kene dhaikka, kene dhaikka bodolat táibo. Adol bodol óibo. Mottor hono dorojar mazé, hono thaimor mazé, otto ene diya, hono uggwá batel kuwot, aridi, hotá de kamurani hásil óileyo, kamiyabi hásil óileyo, jamaate hók diba niki asé, ítarattún tenne buzdil no ón sa, en no buzón sa ya. Tarár dilore no bodolón sa, taráttu en no buzón sa. Añára hámica cókosto ówa táikkum Allah, en no buzón sa. Tuáñra cókostor ziyán niki asbab asé, yiánor mazé fata lagaiyóre, nizore nize e asbab ólore todaruk gorón sa. Añára cókosto kiyólla óilam de? Kiyólla óilam de añára cókosto? Añárattú de kamiyab ówa foittó. Kamiyab ónor buzaiye, aijja añára cókosto kiyólla háilam? Añára anjame fata ziyán niki asé, yiánor buzaiye añára cókosto kiyólla háilam? En hoiyóre nizor asbabe cókostore talac gorón sa. Talac goríyore hól gorí loi, muúmar larair mazé híndilla kutai no óibolla, azmo erada loiyóre nobir hókumor tamilor torof fura hayat ke hayat táibolla kucíc goríyore zindigi goríbolla beggúnottú towakku rakón sai. E hotán torof Allahu Rabbul Izzote Kurane Pakor zoriya zanai diye. Allahu Rabbul Izzote onorare hotán zanai diye. Ó musolman ól, tuáñra jihadot zaibar agottún tuáñra moutor tamanna goijjíla. Ó musolman, tuáñrar montin jihador mazé cóhid óiye de manúic ól tuáñrar nozoror mazé foijjé de tuáñra deikkó. Ze manúic dhothiyóre lorair mazé sabit kodom accíl, kafer ólor mukabelar mazé tará cóhid óiye de tuáñra deikkó. Tóile ab tuáñra tamanna goijjíla dua. Tuáñrar tamanna yián hoçé giyé goi? Tuáñra nize bade kúla suke deikkó de né? Tuáñra nize bade kúla suke deikkó. Ar balla re tui kiyólla bagi giyé goi? Tuáñrar tamanna yián kiyólla buli felaila? Ze suke tuáñra deikkó, dekíbolla Allah taala tuáñrare suk diye, Allah hoódde añí tuáñrare suk diyí de né? Hé kúla suke tuáñra dekí loi de né? Dekíyore kiyólla táki giyó goi? Hé? Tuáñra de yar agottún moutor tamanna goijjíla. Buzón né diya? Allah taalaye e gozwaye Uhudor mazé manúic ól dagi giyé de, jihadottún ítarare hétab goríyore hoilé de hotá yián. رأيتموه وأنتم تنظرون. Tuáñra suke deikkó, kúla suke, amne samne, fore tuáñra deki giyó goi, yar age tuáñra tamanna goijjíla moutor. Etolla e hotán ayatottú subut gorer de ki, zodi mumin ói tákile, ótte niziya mumin ólore Allah taala galeb goribo, wokti cókosto, arizi cókosto yiánore báfi báfiyore muminor zindigire borbad dile cúndor no óibo. En hoiyore Allah taala tarare tosolli di. Yián hono hukum bana gozwaye Uhud olla, gozwaye Bodor olla no, bolke kiyamot foijjonto ane wala zodún musolman ól asé, beggúnore Allah taala hétab gorí hoódde, tuáñra añí hoiyí de hotár uore zodi sabit kodom tói tákile, añí Hudaye tuáñrare ki goijjúm? Kamiyabi nosib goijjúm. Hár halotor mazé tuáñra ki táiba? Kamiyab táiba. Añí baze aukator mazé tuáñrattú tura mura cókosto hái dói tákile osubida nai. Zendilla gozwaye Uhudor mazé hái, Allah taala híyattún aró borpur bodola gozwaye Bodoror mazé loi diye. Etolla musolman mujahidin ól zodún asé, ze hono thaimot Allah taala hítarare kamiyab goribo de yián Allar ayatottún sobut gori diye. Allah beggúnore buzíyore Kuran ar hadisor uore amol goribolla Allah taala toufik dan. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من آمن بالله وبرسوله وأقام الصلاة وصام رمضان. Hazrote Abi Huraira radiyallahu taala anhur riwayat. Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye de, óde ze honiki Allar sáte iman ane, Allar Rosulor sáte iman ane, manúic íba nomazore kaim gore, ruzare rakiya, كان حقا على الله. E manúic íbar uore Allar ekkán zimmadari asé. أن يدخله الله الجنة، أن يدخله الجنة. Allah manúic íbare jannator mazé dakíl goré. Mani yián ottú كان حقا على الله, ottú murad Allah taala بطريق الفضل، بطريق الكرم, Allah taala manúic ítarare jannatot dakíl gorón Allah taalar zimma yián, en hoilé de. En no, hámoke hámoke ín goijjé buli ore jannator mazé dakíl gorón Allah taalar tún zoruri no, wajib no. Mottor Allar bonda hadi óte Allar etaat goijjé, Allar hukum fura goijjé, etolla Allar ttu ekkán zimma asé, nizor fozol loi, nizor korom loi, manúic ítarare jannatot don. Hotá yián hoilé de tuáñra. جاهد في سبيل الله أو جلس في أرض التي ولد فيها. Allah hoódde, tar faini diya, Allar rastar mazé jihad gorer, yáto nizor zominor mazé boi roiyé, zeçé niki manúic ítara foida óiye, e manúic ítarare Allah taala ttu jannot donor ekkán ki asé, hók asé. قالوا يا رسول الله, sahabaye keram ókkole nobittún arz goillé, añára manúic ókkolore kúckobori diyum né, añára manúic ókkolore kúckobori no diyum né? One hoiyé de yián, manúic ókkolore no fúnite añára zanai diyum né? Ki hoiyé de? قالوا يا رسول الله أفلا نبشر الناس؟ Añára manúic ókkolore kúckobori no diyum né? Mani one hoiyé de hotá, manúic ókkolore añára zanai diyum né? قال إن في الجنة 100 درجة. Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé, hoó de jonnotor mazé 100 tán doroja asé, doroja asé. Jonnotor mazé hoán doroja bole de? 100 tán doroja. 100 درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. E 100 tán doroja asé de, doroja asé de, Allah taalaye jonnotor mazé 100 tán doroja raikké de, héçe bútottún mujahidin zin niki asé, jihad gorinne wala, Allar rastar mazé, Allah taala taralla toiyar gorí raikké de ekkán doroja. E doroja yián bole hoddúr hoi fare niya? ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. Asman ar zominor dormiyanor mazé zoddúr fasala, zoddúr fasala asé, asman ar zominor dormiyanot zoddúr fasala asé, Allah bole, e mujahidin ólor ziyán niki doroja asé, yián bole eddúr fasala ya. Eddúror fasala wala ekkán doroja Allah taala bole hátlla toiyar gorí raikké, mujahidin ólla toiyar gorí raikké. Buijjón né diya? Toi Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé, وإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس. Tuáñra zodi Allattún jonnotor sual goródde óile, jonnotor dorhásto goródde óile, zettót tuáñra Allattún jonnotor dorhásto goríba, ettór mazé Allattún tuáñra dorhásto goró de Ferdóusor, jonnote Ferdóusor sual goríba. Tuáñra Allattún jonnotor dorhásto goró de thaimor mazé jonnote Ferdóusor hoóde ki goríba? Sual goríba, dorhásto goríba. فإنه أوسط الجنة. Hóde kiyá? Jonnot hoóde yián, Jonnotul Ferdous hoóde yián ekkán dormiyani jonnot. وأعلى الجنة أراه وفوقه عرش الرحمن. Hóde tuáñra jonnot yián fáisala kiyólla, tenne dormiyanot kiyólla buijjó hoilam de, hóde jonnot hoóde yián ekkán dormiyani hissá, sobse ala beggúnottún aró uore óilde Allah taalar ekkán arcó. Buijjón né diya? Hóde yián jonnotor bútore Ferdous jonnot yián niki asé, beci ala jonnot. E ala jonnot yiánoré tuáñra hásil goríballa. Buijjó né de? Allattú hóde ki goríba? Sual goríba. Etolla añárattún jonnotor ala dorja hásil goitté mone hoóidde óile, tarfore mujahidinor bútore rakí tákiyóre Allattún jonnotor ala gór ziyán Allah banaiyóre raikké, yíanoré hásil gorí faribálla beggúnoré toufik dan gorók. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.